Kim usınday mashina alaman dep sırtta islep júrgenler bar. Bársheńizge buyıra bersin. Nókistiń bazarı ma? Almatıdaǵı podpischiklerimiz eken. Áne, 30 million berip alıp kete beresiz. Shelge udar boldı deydi. Aldınǵı bamper almastırılǵan, artqı bamperde kraska bar, paroklarda kraska bar eken. Qansha dedińiz? O jaǵınan problema bolmay ma? Toyǵa shaqırsaq kelesiz be? Kóre beresiz, Damastıń kesilgen variantı. Obmen bolsa qanday mashinaǵa? Spark, Cobalt, ya Gentra. Spark ya Cobalt, Gentra bolsa, variantlarıńızdı aytıp, qońıraw qılıp kóre beresiz. Basta 50 beriw kerek. Assalawma áleykum, kanalımız kóriwshileri. Búgin 21-fevral 2021-jıl. Nókis mashina bazarınan Cobaltlardı túsirdim. Sparklerden, Nexialardan, Nexia 1, Nexia 2-lerden boldı. Bir-eki Matiz boldı. Lada kórsettim. Damaslardan bolǵan joq. Damaslardan túsire almadıq, túsirtpedi. Sosın taza mashinalardan, góne mashinalardan boldı. Videonı ózińiz kórip, bahasın bere beresiz. Ne deymiz, alǵanǵa da, satqanǵa da bereketin bersin. Bárshe-bárshege sálem jollayman. Jumıslarıńızda tabıs tileymen. Kóriwden sharshamań. Olay bolsa, videonı baslaymız. 2019-jıl deydi. Neshe júrip tasladı? 58. 58 mıń bolıptı probeg. Tak, chexollar, Lenin Polevler bar, videoregistratorlar, antiradarlar bar. Chexollardıń qımbatınan qoyılǵan. Ayaqtan astınan nikeller. 58 mıń júrgen deydi. Metan bar ǵoy, ya? Metan bar ǵoy. Metan bar. Qansha dedińiz? 95 aytamız, kelisip beremiz. 95, kelisiwge boladı. Kraska joq ǵoy, ya? Qansha? 95. 95. Variantlar bar ma? Bola beredi ǵoy. Variantlar bola beredi deydi. Hár túrli variantpen xabarlasa bersin be? Avtokredit kete beredi. Avtokredit. Obmen. Parqı joq deydi. Variantlarıńızdı aytıp, qońıraw qılıp kóre beresiz. Nomerińizdi aytıp jiberiń, a? 97-den 220 79 39. 220 79 39. 79 39, 97-lik. Qızıqsańız, xabarlasa beresiz. Nexia 2, 2013 deydi. Aldın ashıp jiberesiz be? Ballonlar jaǵdayı jaqsı. Probeg neshe bolǵan? 320 mıń. Tak, Sons Tramblер. Metan. Gidravlika. Ya, neshinshi, ne ayttıń? 2013, 55 aytaman. 13 deydi, 55 million aytıp atqan eken. Motor saz ba? May jey me? Xodovoylar? Kóp, normal. Normal ma? Kraska qayerinde bar? Kapotta ma? Almastı ma ya? Kapotta. Qayerlerinde bar? Nelerde bar ǵoy, ya? Kraska bar. Polnıy ma? Basqa jaǵında? Yubka pe? Yubkalerde de joq pa? Kraska joq deydi. Probegin ayttıq. Bahası 55 million. Kelisiwge boladı ǵoy. Dogovor variantlar? Yoq, tek naq. Jetpegenine? Tek naqqa bar. Tek naqqa. Telefon nomerin aytıp jiberiń. 302 22 92. 302 22 92. 91-lik qoy, ya? Bazarın bersin. Qızıqqanlar sóylesip kóre beresiz. Tak, 2013 deydi. Probeg qansha bolǵan? 180? 180 mıń probeg bolıptı. Lenin Polevler, chexollar bar. Kraska qayerinde bar? Joq pa, garantiya ma? Sızıp ketken, qırıp ketken, jırıp ketken. Mayda-shúyde neler, qırılǵan jerleri bar, ya? Metan bar ǵoy, ya? Metan bar. Motor? Motor ózbek motor. Ózbek motor. Saz ba? Xodovoylar? Xodovoylar saz bári. Korobkalar? Korobkalar saz bári. Mayda. Adam tasılmaǵan, úyge minilgen deydi. Mayda-shúyde qırǵan jerleri bar eken, kraskası rodnoy deydi. 55 million aytıp otırsız, ya? Qaytıwı bar ǵoy? Bar ǵoy. Variantlar? Variant naq tek. Tek naq bar. 20 million bar. Ey, yaǵ. Oǵan kelispey me? Naq aqsha kerek kóp. Jetpegenine qarawǵa bola ma? 5-10 million jetpese? Ey, yaǵ. Oǵan hám kelispeydi. Qay jerdiń mashina? Shımbay. Shımbay. Telefon nomerin aytıp jiberiń. 93. 93. 715. 715. 98 53. 98. 53. 53. Qaytıńqırap bereseń ǵoy, ya? Qaytıńqırap beremen deydi. Qızıqqanlar sóylesip kóre beresiz. Расход joq pa hesh qanday? Ya, ya. Matiz 2010-jıl deydi. Best ǵoy, ya? Probeg qansha bolǵan? 176 mıń probeg bolǵan. Rodnoy chexollar, lino bólekler. Kraska endi bar? Anıq pa? Tek qırıp ketken jerler bar, ya? Motor ashılǵan ba? May jemey me? Motor may jemeydi deydi. Motor ashılmaǵan. Best Matiz, ballonlar jaǵdayı jaqsı. Metan bar ma? Metan bar. 37 million aytıp otırsız, ya? Variantlar bar ma? Variant joq, tek naq. Tek naqqa ma? Jetpegenine? Jetpegenine. Qarawǵa bola ma? Yaǵ. Tek naqqa. Qaytıńqırap bereseń ǵoy? Kelisip, kelisip. Qay jerdiń mashina? Qanlıkól. Qanlıkóldiń mashina. Biziń awıldıń mashina eken ǵoy. Telefon nomerin aytıp jiberiń. 99. 99. 592. 592. 53 67. 53 67. Qızıqqanlar sóylesip kóre beresiz. Qaytıp beremen deydi. Cobalt 2014-jıl deydi. 020 degen nomer bar eken, ya? Generalnıy berile me? Generalnıy beriledi. Metan bar ǵoy, ya? Probeg qansha bolǵan? 199 mıń probeg bolıptı. Salonlar taza. Motor ashılǵan ba? Motor ashılǵan, golovka kóterilgen. May jemeydi deydi. Mazalı semechka. Mazalı semechka deydi. Kraska qayerinde bar? Kraska. Aldı artında ma? Almastırıldı ma? Yaq, aldı almasıldı. Mınada kraska bar, aldı almastırıldı ma? Ana porogta bar, keyin astında, ana. Buyaǵında ma, arjaǵında ma? Qayaǵında? Eki jaǵında da bar ma? Eki qaptalda ana porogta bar. Porogta bar eken. Ana qıysayıp edim. Udar boldı ma? Ya, shelge udar boldı. Shelge udar boldı deydi. Aldınǵı bamper almastırılǵan, artqı bamperde kraska bar. Poroglarda kraska bar eken. Qansha dedińiz? 77 aytıp tur, kelisip. 77 aytıp atqan eken, kelisip beremen deydi. Variantlar? Jetpegenine qarawǵa? 5-10 million jetpese, 1-2 ayǵa? Ya, oǵan kelispeydi. Oǵan kelispeydi. Tek naqqa. Eki kelse naqqa. Ilajı bolsa qaytıńqırap beresiz. Qaytıp kelisip beremen ǵoy. Qayerdiń mashina? Nókis. Nókistiki. Telefon nomerin aytıp jiberiń. 360 64 46. 360 61 64 46. 64 46. 93 ǵoy, ya? 93. Qızıqqanlar sóylesip kóre beresiz. Ne qıladı? 14 deydi jılı. Probeg 280 mıń júrgen. Aq bolǵan eken, ya, sarıǵa boyaǵan. 10 61. Молочный цвет. 280 mıń probeg bolıptı. Lino polekler bar. Chexollar bar. Audio sistemalar, salonlar jaǵdayları taza, prostoy. Tak. Motorın kórip jibereyik. Tóbesinde bagajı bar. Ballonlar jaqsı. Metan bar. Tak, DOHC 1,6. Motor qalay jaǵdayları? Jaqsı, mashina may jemeydi. May jemeydi. Xodovoylar jaqsı ma? Jaqsı. Tak, 2014. Покрышка taza. Lonjeronlar isletilgen be, isletilmegen be? Udar, udar. Udar joq. Rasxod joq pa mashinaǵa? Yoq, rasxod. Qansha dedińiz? 50 aytamız. 50? Aytılıwı 50. Qaytıwǵa boladı ǵoy. Normalno qaytıp beresiz ǵoy. Qaytamız. Variantlar? Variant ta joq. Jetpegende, 5-10 million jetpese? 5-10 million jetpese. Qarawǵa bola ma 1-2 ayǵa? Boladı. 5-10 million jetpese qarawǵa boladı deydi. Qaytıńqırap beremen deydi bahasın. Nomerińizdi aytıp jiberiń. 91lik. 91. 255. 255. 50 84. 50 84. Qızıqqanlar sóylesip kóre beresiz. Qaytıp beremen deydi. 2020-jıl deydi. 14 mıń probeg bolǵan ba? Klapan kóterilmedi ǵoy, ya? Ya, ya, ashılmadı. Garantiya. Garantiya. Kraska garantiya. Paket mashina. Paket mashina. Taza aydalǵan. Taza. 14 mıń probeg bolıptı. Salonlar taza, kórip turǵanıńızday. Variantlar bar ma? Variant, variant sol naq. Tek naqqa ma? 100 aytıp otırsız, kelisiwge boladı. Firma atında ma? O jaǵınan problema bolmay ma? Yoq. Nomerińizdi aytıp jiberiń. 97. 97. 508. 508. 44 14. 44 14. Qayerdiń mashina? Nókistiń mashina. Bazarın bersin. Qızıqqanlar sóylese beresiz. Taza mashina, 100 aytıp atırıptı. 14 mıń probeg bolǵan. 2015-jıl. 95 dedi me? 95 deydi. Так, chexollar bar. Kózler bar. Sentra. 95 million aytıp otırıptı. Ya, otırıp turıptı, men onı menen ayqasıp júre almayman ǵoy. Qansha bolǵan probegi? 80 mıń. 81 mıń. Kraska qayerinde bar? Kraska. Joq pa? Kraska joq deydi ǵoy. 81 mıń probeg bolıptı. Qayerdiń mashina? Shımbay. Shımbaydıń mashina. Ekinshi poziciya. Motor jaqlar saz ba? Nomerińizdi aytıp jiberiń. 91. 91. 379, 13, 32. 13, 32. Qızıqqanlar sóylesip kóre beresiz. 95 aytıp otırıptı. Kraska taza eken. 2015 deydi. Gentra. Probeg qansha bolǵan? Probeg. 117 mıń probeg bolǵan eken. Chexollar bar, liniya bólekler bar. Так, gazonlar tóselgen. Pioner magnitofonlar qoyılǵan. Rullerge chexollar basılǵan. Magnitofondı óshirip turdım 1 minutqa. Arqalar tonirovka bolǵan. Ay, kolonka. Toyǵa shaqırsaq kelesiz be? Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Almatıda podpischigiń edi. Raxmet. Seni YouTube'da kórip. Nókistiń bazarına. Almatıda podpischiklerińiz eken. 15. 2015, 1 evro. Ayta ber. 117 mıń probeg júrgen. 117 mıń probeg. Taksi, taksi dep bolmaǵan dep, nege mingen mashina. Kraska qayerinde bar? Kraska, kraska joq esabı. Garantiya ma? Tekserip kóretin adam tekserip kórip aladı. Aha, kraska joq. Qansha aytamız? 100 aytıp otırmız. 100. Kelisiwge boladı. Variantlar? Variant. Variant. Kredit, naq. Kredit, naq. Jetpegenine qarawǵa bola ma? 5-10 million jetpese? Ya, ya. Oǵan hám bolmay ma? Qayerdiń mashina? Kegeyli. Kegeyli. Nomerińizdi aytıp jiberiń. 97 563 36 63. 97 563. 36 63. 36 63. Qızıqqanlar sóylese beresiz. Kelisip beremen deydi. 2013 Nexia 2. Probeg qansha bolǵan? 245. 245. Kraska qayerinde bar? Ya? Kapot betlerdi kóreseń. Dons 1,6 metan. Kraska joq pa? Kraska joq deydi. Salondı bir kóreyin. Tak, salonlar orta jaǵdayda eken. 55 ayttıńız ba? 55. Kelisiwge boladı ǵoy? Kelisiwge boladı. Motor qalay jaǵdayda? Motor jaqsı. Ходовойlar? Bári jaqsı. Qayerdiń mashina? Qońırattıń mashina. Qońırattıń mashina. Variantlar bar ma? Variant joq. Tek naqqa ma? Tek naqqa. Qaytadan qarap bere bereseń ǵoy? Awa, kelisip beremen qaytadan qarap. Nomerińizdi aytıp jiberiń. 99. 99. 312 10 36. 312 10 36. 10 36. Jáne bir. Ayta ber. 99. 99. 450. 450. 13 99. 13 99. Bazarın bersin. Qızıqqanlar sóylesip kóresiz. Qaytıńqırap beremen deydi. Labo. 96-jıl eken. Damas Labo qılǵan qıyılısı. Kesilgen. Metanı bar. Probeg endi isenim joq bolǵan, ya? Isenim joq. 50 million aytıp atqan eken, ya? Neshe tonnaǵa deyin júk tartadı eken bul? 1,5 anıq tartadı ǵoy. 1,5. 1,5 anıq tartadı deydi. Motor, korobka, ходовой. Bári normal. Нормальный ma? May jep turǵan joq pa? 55, 50 dedińiz, ya? Qaytıwı bar ǵoy. Variantlar? Variant joq. Tek naqqa ma? Kelisip beresiz ǵoy. Qayerdiń mashina? Nókistiki. Nókis. Telefon nomerin aytıp jiberiń. 90lıq. 90lıq. 728. 728. 89 41. 89 41. Bazarın bersin. Qızıqqanlar sóylesip kóre beresiz. Damastıń kesilgen variantı. Spark 2012-jıl deydi. Probeg qansha bolǵan? 143. 143 mıń. Motor ashılǵan ba, ashılmaǵan ba? Yoq. Ózbek motor ma? Koreys. Koreys motor. 143 mıń probeg bolǵan. Kraska qayerinde bar, ja? Joq pa? Joq, joq. Kraska joq deydi. Motor saz ba? Awa. Motor saz. Qansha dedińiz bahasın? 50 aytıp turmız. 50. Kelisiwge boladı ǵoy? Awa. Variantlar? Variantlar bar ma? Ya? Yoq, variantlar yoq. Naqqa. Tek naqqa ma? Jetpegende qarawǵa bola ma? 5-6 million jetpese? 5-6 million jetpese qarawǵa boladı deydi. Qayerdiń mashina? Nókis. Nókistiń mashina. Nomerińizdi aytıp jiberiń. 99dan. 99. 061. 061. 39 18. 39 18. Qızıqqanlar sóylesip kóre beresiz. Jetpegende qarasaman deydi. Bahasın qaytıńqırap beremen deydi. Metan bar ǵoy, ya? Metanı bar. 2017 deydi. Chyotka svet ǵoy, ya? Kraska bar ma? Kraska joq. Probeg qansha bolǵan? Probeg 65 mıń bolıptı. Rodnoy chexolları, emin kolikler bar. Motor ashılǵan ba, ashılmaǵan ba? Motor bári rodnoy. Garantiya ma? Garantiya mashina. Qansha dedińiz? 66 aytıp atırmız. 66 aytıp atırıptı. Variantlar? Bar. Qanday variantlar bar? Dogovor? Dogovor bolsa beremiz. Basında qansha beriw kerek? 30. 30. 30 milliondı berip alıp kete beredi. Jetpegende qarawǵa? Oǵan hám qaraysız. Qayerdiń mashina? Taqıyatas. Taqıyatas. Nomerińizdi aytıp jiberiń. 91. 91. 270. 270. 62 62. 62 62. Metan bar ǵoy, ya? Metan bar. Metan bar. Áne, 30 million berip alıp kete beresiz. Qarasaman deydi. Basta 30 berse, qalǵanın kelise beresiz ǵoy telefonda, ya? Kelise beresiz. 30 berip, qalǵanın kelise beresiz. Qızıqqanlar xabarlasasız. 2014 deydi. Hyundai Porter 2. Кожаный salonlar eken. Metan. Qos balon, balonlar jaǵdayı jaqsı. Zapaskalar bu jaqta. 1 tonnaǵa shekem nesi aytılıwı 1 tonna. Biziń Qarekende basadı ǵoy 2 tonna, 3 tonna, sıyǵansha. Metan eki jaǵında. Júzlikten ekew eken, a? Probeg qansha boldı eken? 135. Probeg 135 mıń bolıptı. Qayaqta? 135 mıń probeg bolıptı. Aynalar elektricheskiy. 160 dedińiz be? 160 million aytıp otırıptı. Qayerdiń mashina? Xojeli. Xojeli. Variantlar bar ma? Variantlar bar ma? Variant joq, naq. Obmen variant tek naqqa ma? Jetpegenine qarawǵa. Obmen bolsa kóremiz. Obmen bolsa qanday mashinaǵa? Spark, Cobalt, ya Gentra. Spark ya Cobalt, Gentra bolsa. Ózbek mashina bolıw kerek, ya? Obmen variantlardı kóremiz deydi. Aha, raznicasın kelise beresiz. Mashina bahalap. Jetpegenine qarasuwǵa bola ma? Bir-eki ay bolsa. Kóremiz. Jetpegenine de qarasuwǵa boladı eken. Nomerińizdi aytıp jiberiń. 90lıq. 90lıq. 714 19 19. 714. 19 19. 19 19. Bazarın bersin. Qızıqqanlar sóylese beresiz. Satıldı ma? Captiva, taza Captiva. 2017-jıl eken. Niyet etkenler bolsa, buyırsın sizlerge de. Kim usınday mashina alaman dep sırtta islep júrgenler bar. Bársheńizge buyıra bersin. 30 mıń júrgen dedińiz be? 30 mıń probeg bolǵan eken. V6 motor. Poziciyası neshe? Tórtinshi poziciya. Avtomat. 30 mıń probeg bolǵan, kojaniy salon. Metan qoyılǵan ba? Yoq, benzin. Tonirovka polnıy. Tonirovka. Dokumenti bar ma? 7-ayǵa shekem. 7-ayǵa shekem ruxsatı bar deydi tonirovkaǵa. Beton bolıp tur, áne, tonirovkası. Qansha dedińiz? 25 mıń. 25 mıń dollar. Qaytıwǵa boladı ǵoy, ya? Kelisińkirep. Awa, saqlay. Variantlar ne? Barter bar. Barter bar. Qanday mashinaǵa? Ózbekstan. Ózbekstan mashina. Ústindegi aqshasın kelisip barter qıla beredi. Jetpegenine qarawǵa bola ma? Ha? Jetpegenine? Ha. Qarawǵa bola ma? Azıraǵına turamız, azıraǵına. Azıraǵına? Bir ay turaq beremiz. Bir ay. Jetpegenine bir ay turıp beremen deydi. 25 mıń kemi bar deydi. Qımbat mashinalardan hám kórseteyin. Sizlerge de nesip etip júrsin. Qayerdiń mashina? Beruniy. Beruniy. Nomerińizdi aytıp jiberiń. 91den 300 07 06. 91 300 07 06. Qızıqqanlar sóylese beresiz. Cobalt 2020-jıl deydi. Metan. Tak, telefon nomeri 99 553 48 62. Probeg qansha bolǵan? 6 mıń probeg bolıptı. Taza mashina. Chexollar, minimum bólekler bar. Rasxod joq ǵoy hesh qanday sirá, ya? Общий deymen de. Metan qoyılǵan, ya? Metan ayttım. Qansha dedińiz? Dogovorǵa 50ge 140. 50 140. Basta 50 beriw kerek. 90 million qaladı. 90 million qaladı. Qansha waqıtqa? 3 jılǵa 3 millionnan ayına. 3 jılǵa 3 millionnan ayına. Qızıqsańız, sóylesip kóre beresiz, áne. Dogovorǵa mashina soraǵanlar bar edi. Tiguan bar. Tek ayıbı, ana, kırması bar, qapısı. 2004-jıl Volga. Kraska родной, ZMZ motor. Motorǵa garantiya deydi. May jemeydi deydi. Sonıń ayıbı bu jaqta sarǵayıp ketken mına qaptal polnıy. Videoda kórip turǵan bolsa, mına qaptaldıń bári kún jegen be, bir nárse bolǵan, bilmeymen. Isletpey qoyıppan deydi. Metan, propan. Bar eken, qalǵan jaqları kraskalar родной. Probeg 336 mıń, 336 mıń probeg bolıptı. Kondicionerler bári isleydi deydi. Bahasın 35 million aytıp otırıptı. Qansha, brat? 35. Assalawma áleykum. Wa áleykum salam. Qalay? Jaqsı, arman. Bar bolasıń. 394, 37, 91 394 37, 37, 77. Nókistiń mashina ma? Nókistiń mashina. Qızıqsańız, sóylese beresiz, aldınǵı videolarda da shıǵarıp edim. Endi bahasın arzanlatıptı. Ayıbı qaptalında sarǵayıp ketken jeri. 99-jıl. Soms Trambuler. Metan. Bir qatar isletilgen ǵoy, ya? Polnıy kraska. Metanlar bar. Ya? Probegin soramay-aq qoyayın ba? Probegin soramay-aq qoy. Rasxod bar ma? Rasxod joq mashina. Shopır kerek tek. Shopır kerek pe? Ayıbı sol. Qansha ayttıńız? 35, kelisemiz. Kelisip boladı. 35, kelisemiz. Variantlar ne? Variant, 20-sın berse, 20-sına qaraymız. 20, 20. 20-sın berse, 20-sına qaraydı. Telefon nomer? 93. 93. 363. 363. 99 55. 99 55. Qızıqsańız, xabarlasıp kóre beresiz. 20-sın berseń, 20-sına qaraydı eken. Bir qatar isletilgen mashina.